Oke, salam sejahtera, salam damai. Sekarang pukul 12.35 pagi, so Cigu ucapkan selamat pagi kepada semua adik-adik. Oke, hari ini kali ini Cigu ingin memberi panduan ataupun menjawab soalan yang ini untuk rujukan adik-adik. Oke. Oke, kita mulai. Seekor belalang dimasukkan ke dalam bekas seperti gambar di bawah. Daun bayam dan daun betik juga dimasukkan ke dalam bekas. Penyusunan dijalankan selama 2 hari. Oke, bermana yang ini hari pertama. Oke, yang ini hari pertama dan ini ialah hari yang kedua. Hari pertama, hari kedua. Oke. Seekor belalang dimasukkan ke dalam bekas. Kemudian daun bayam dan daun betik. Oke. Di sini ada daun bayam dan daun betik dimasukkan ke dalam bekas untuk makanan belalang lah. Oke. Kemudian di sini diberi hari pertama. Oke. Dia ada daun bayam dan ada daun betik. Tapi pada hari kedua daun bayam tiada sudah. Daun betik yang tinggal. Oke? Terus kita tahu bahwa di mana pergi itu daun bayam dimakan oleh belalang. Oke? Dimakan oleh belalang. Jadi itu daun bayam tiada sudah, yang tinggal ada daun betik. Oke? Maksudnya itu daun bayam telah dimakan oleh belalang, manakala itu daun betik belalang tidak makan. Oke. Nanti kita jawab tentang itulah. Oke, kita pergi yang pertama, yaitu pembeli ubah yang dimalarkan. Dimalarkan di sini maksudnya yang seperti yang kita ada dalam kurungan sini, ada dalam kurungan sama. Oke? Dimalarkan adalah sama ataupun tidak berubah atau tidak ditukar. Oke? Jadi kita tahu di sini cara mau cari dia ialah kalau kita tengok gambar aja di sini. Oke? Gambar dua-dua gambar lah. Pada hari pertama serangga apa yang mau yang diletakkan di sana? Oke? Dia belalang. Pada hari kedua apa yang mau ditengok? Serangga yang mau ditengok? Belalang juga. Oke? Belalang juga. Kemudian seekor belalang dimasukkan ke dalam bekas seperti gambar raja di bawah. Daun bayam dan betik juga dimasukkan ke dalam bekas. Penyihatan dijalankan selama 2 hari. Bermana penyihatan mungkin diletakkan di dalam bilik kah, atau di luar rumah kah, di tepi padang kah, bawah pokok kah. Oke. Jadi kita balik lagi di sini. Jadi dimalarkan di sini adalah yang pertama yang boleh adalah jenis serangga. Oke. Mungkin ada adik-adik yang jawab apa yang sama? Belalang. Oke. Jawaban begini salah. Sebab belalang di ayat tergantung. Tempo hari Cigu sudah bagi tahu dalam video Cigu sebelum ini, Cigu ada bagi tahu bahwa untuk menjawab pembeli ubah dimalarkan, dimanipulasi, bergerak balas, untuk jalan selamat paling baik gunakan 2 perkataan atau lebih. Oke? 2 perkataan. Paling kurang pun 2 perkataan. Jadi kalau jawab belalang 1 perkataan, terang-terang salah lah. Sangat besar peluang salah. Oke? Belalang. So kalau belalang ayat perkataan tergantung. Kalau belalang ini perkataan tergantung. Jadi mungkin belalang maksudnya bilangan belalang kah, warna belalang kah, jenis belalang kah, harga belalang, size belalang. Jadi dia agak tergantung. Jadi kita jawab di sini jenis serangga. Oke? Jenis serangga. Trik dia ataupun cara mau tahu bahwa jenis serangga ini betul. Cara mau tahu bahwa jenis serangga ini betul adalah kita jadikan dia sebagai soalan. Kita tengok yang pertama. Kita tengok yang di sini. Apakah jenis serangga? Kita gunain ya. Apakah jenis serangga yang ditengok pada hari pertama?
Jawaban dia belalang. Apakah jenis serangga yang ditengok pada hari kedua? Belalang juga. Nah, tengok, jadi boleh dijawab. Boleh dijawab bermana jawaban yang ini betul. Oke? Kalau kita guna perkataan belalang saja, apakah belalang yang pada hari pertama? Apakah belalang pada hari kedua? Nah, macam mana mau jawab tuh? Oke? Harap adik-adik paham lah. Harap adik-adik paham. Jadi, selain daripada jenis serangga, Cikgu akan letak juga sebagai, kalau Cikgu lah, Cikgu letak tempat penyiasatan. Tempat penyiasatan atau lokasi penyiasatan. Lokasi penyiasatan. Oke, lokasi penyiasatan pun boleh juga. Tempat ataupun lokasi penyiasatan boleh juga. Oke? Jadi kita tengok di sini jenis serangga, tapi satu saja jawaban yang dia mau. So kita letak pada Cikgu ambil jenis serangga atau tempat penyiasatan atau lokasi penyiasatan, mana-mana lah. Oke? Ada adik-adik yang Cikgu tahu dia akan pilih tentang ini air. Dia akan cakap tentang ini air. Di sini ada air, di sini pun ada air. Jadi dia akan cakap, mungkin dia akan jawab mungkin jisim air atau isi padu air. Oke? Jadi itu jawaban untuk soalan ini tidak diterima sebab air yang ini yang dimasukkan dalam bekas ini, oke, tujuan dia untuk diminum oleh itu sebagai minuman untuk itu belalang lah. Oke, bermana dia tidak memberi kesan kepada ini eksperimen. Dia tidak memberi kesan kepada ini eksperimen. Tujuan dia untuk membolehkan itu belalang ada air. Itu saja. Oke, jadi jawaban kuantiti air atau jisim air atau isi padu air, oke, tidak dapat diterima lah. Oke, kurang sesuai. Harap-harap adik paham. Oke, kita pergi yang kedua. Dimanipulasi pula apa yang berlainan. Apa yang berlainan. Sekali lagi kita tengok di sini. Kalau kita tengok di sini ada daun bayam. Di sini ada daun betik. Jadi apa yang berlainan? Apa yang berlainan? Jadi jawaban paling sesuai adalah jenis daun. Jenis daun. Siapa yang cakap daun saja salah. Ada juga yang mungkin adik-adik yang jawab begini. Apa yang berlainan? Dia tahu apa yang berlainan. Daun bayam dan daun betik. Macam betul. Inilah jawaban dia. Seolah-olah betul. Oke, macam betul. Apa yang berlainan? Apa yang berlainan? Daun bayam dan daun betik. Daun bayam dan daun betik. Macam betul, tapi bukan begitu cara jawab. Jadi jawaban begini salah. Oke? Daun bayam dan daun betik. Apa itu daun bayam dan daun betik? Jenis daun. Jenis daun. Oke? Jenis daun. Oke, kita pergi yang ketiga. Yang ketiga, pemboleh bergerak balas. Maksudnya apa yang mau diperhati. Oke? Di sini juga akan bagi beberapa jawaban yang boleh terima. Pemboleh bergerak balas, apa yang mau diperhati, apa yang mau ditengok. Dalam eksperimen ini, apa sebenarnya yang kita mau tengok? Oke? Pada hari pertama, ini bekas dimasukkan seekor belalang dan ada daun bayam dan daun betik. Oke, diberi air untuk itu belalang minum lah. Oke, diberi daun bayam dan diberi daun betik. Kemudian pada hari kedua sekali tengok daun bayam sudah tiada. Daun bayam sudah tiada, yang tinggal adalah daun betik. Oke, jadi apa yang kita mau tengok? Apa yang kita mau tengok? Oke, jadi di sini Cikgu akan bagi kamu beberapa jawaban. Kalau Cikgu akan cakap keadaan daun. Keadaan daun. Ataupun jenis
daun yang tinggal. Oke, jenis daun yang tinggal maksudnya yang masih ada. Ataupun boleh juga jenis daun yang dimakan belalang. Oke? Ataupun kalau cigu tambah lagi jenis, ini menyeluruh lah, daun yang dimakan dan tidak dimakan belalang. Maksudnya apa yang kita mau tengok ialah jenis daun yang dimakan dan tidak dimakan belalang. Maksudnya dalam gambar aja ini kita mau tengok mana daun yang dimakan, mana yang tidak. Oke, mana daun yang dimakan, mana yang tidak. Dan pada hari kedua kita tahu sudah bahwa daun bayam yang dimakan, daun betik pula tidak dimakan oleh belalang. Jadi kalau cigu akan jenis daun yang dimakan dan tidak dimakan belalang. Oke, jadi itu saja. Kita pergi tujuan penyesatan. Tujuan penyesatan biasa macam kita sebelum ini, dalam video sebelum ini, dan mungkin cikgu percaya diajar oleh guru-guru, adik-adik semua di sekolah menggunakan jawaban teknik begini untuk menyiasat, mengkaji pun boleh ya, macam cikgu sebut sebelum ini, menyiasat. Kalau adik-adik terus tulis mengkaji pun boleh juga. Tiada itu perkataan untuk pun boleh juga. Terus menyiasat ataupun mengkaji. Oke? Untuk menyiasat hubungan antara pemboleh ubah pemboleh ubah dimanipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas. Begitu. Ini template dia, ini ayat dia lah. Jadi buat saja ini untuk menyiasat hubungan antara pemboleh ubah dimanipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas. Bermana ayat dia begini, tukar ini dimanipulasi, tukar ini pemboleh ubah bergerak balas nih. Begitu, tukar itu saja. Dan dimanipulasi sudah kita dapat di sini. Nih, dimanipulasi yaitu jenis daun. Bergerak balas pula sudah kita dapat di sini. Ini ada banyak nih. Semua ini bergerak balas. Jadi katalah kita ambil pemboleh ubah dimanipulasi, cigu type untuk melihat hubungan antara jenis daun dan cigu ambil mana keadaan daun boleh untuk menyiasat hubungan antara jenis daun dan keadaan daun. Ataupun kita boleh juga tulis untuk menyiasat jenis daun yang boleh dimakan belalang, boleh dimakan dan tidak boleh dimakan belalang. Itu pun boleh untuk menyiasat hubungan antara jenis daun dan keadaan daun, ataupun untuk menyiasat jenis daun yang boleh dimakan dan tidak boleh dimakan oleh belalang. Tengok, tiada itu perkataan hubungan sudah. Sebenarnya banyak cara menjawab tujuan penyiasatan. Tapi ini adalah template yang kira sangat mudah dan murid-murid senang ingatlah. Jadi ini satu jawaban lain untuk menyiasat jenis daun yang boleh dimakan dan tidak boleh dimakan belalang. Boleh juga satu cara lain sebagai tambahan, ada kaitan juga untuk menunjukkan salah satu
cara bagaimana tumbuhan melindungi diri daripada musuh. Begitu. Boleh juga untuk menunjukkan salah satu cara bagaimana tumbuhan melindungi diri daripada musuh. Oke? Boleh juga. Oke, kita tapi kalau Cigu ambil yang inilah. Cigu ambil yang ini yang Cigu suka nih. Untuk menyiasat jenis daun yang boleh dimakan dan tidak boleh dimakan belalang. Oke, pemerhatian. Pemerhatian kita tengok balik sini. Apa pemerhatian yang kita tengok? Tadi kita sudah sebut. Pemerhatian dia ialah pada hari pertama daun bayam pun ada, daun betik pun ada, tapi sekali pada hari kedua daun bayam sudah tiada, daun betik masih ada. Jadi itulah yang kita bagi tahu. Oke, bagi tahu tentang itu. Kita bagi tahu bahwa daun bayam telah dimakan belalang, manakala daun betik tidak dimakan. Lebih kurang begitulah. Oke. Jadi kita tulis ini pemerhatian daun bayam telah dimakan belalang, manakala daun betik tidak dimakan belalang. Begitu. Oke, cakap tentang dua-dua. Jangan cakap tentang bayam saja, daun bayam saja. Jangan cakap tentang daun betik saja. Cakap tentang dua-dua. Sebab kenapa dua-dua? Sebab di sini memang dalam eksperimen ada dua terlibat, yaitu daun bayam dengan daun betik. Oke, di sini yang terlibat adalah dua-dua. Jadi takkan cakap daun bayam saja atau takkan cakap daun betik saja. Oke, cakap tentang dua-dua. Oke, inference. Inference nih kita bagi tahulah. Sini pemerhatian, kita sudah bagi tahu daun bayam telah dimakan belalang, manakala daun betik tidak dimakan belalang. Jadi bagi tahu tentang itu. Kenapa daun bayam dimakan belalang, manakala daun betik pula tidak dimakan belalang. Oke? Jadi bagi tahu tentang inference. Inference itu sebab. Jadi sebab daun bayam tidak bergetah, manakala daun betik bergetah. Oke? Itu alasan yang paling logik. Alasan yang paling logik kenapa daun bayam dimakan. Alasan yang paling logik kenapa daun bayam dimakan tapi daun betik pula tidak dimakan. Alasan paling logik. Dan kita tahu daun betik ada getah, daun bayam tidak getah. Oke? Jadi ini jawaban dia, sebab daun bayam tidak bergetah, manakala daun betik bergetah. Oke? Oke. Kemudian hipotesis. Hipotesis. Sebelum ini kita ada cakap tentang semakin. Oke? Hipotesis untuk soalan ini tidak sesuai. Untuk soalan ini tidak sesuai menggunakan perkataan semakin. Sebab tiada yang semakin dia. Tiada yang bertambahkah, berkurangkah, tiada. Semakin tiada. Tidak sesuai. Jadi yang ini kita tidak gunakan. Oke, semakin kita tidak. Sebab tiada corak ataupun tiada perubahan data. Oke, tiada corak, tiada tren dia, meningkatkah, menurunkah, berkurangkah, bertambahkah, tiada. Jadi untuk ini kita bagi tahu hipotesis buat daripada mana? Buat daripada inference. Oke, buat daripada tujuan eksperimen. Begitu. Jadi kita buat hipotesis belalang memakan jenis daun tidak bergetah. Boleh juga belalang memakan jenis daun tidak bergetah, ataupun boleh belalang tidak memakan jenis daun bergetah. Maksudnya belalang tidak makan jenis daun bergetah. Oke? Yang di atas pula, yang di atas ini belalang memakan jenis daun tidak bergetah. Di bawah belalang tidak memakan jenis daun bergetah.
Bagaimana kalau ada daun, ada getah, belalang tidak makan lah. Oke? Oke. Kemudian kita pergi. Kalau adik-adik biasa menggunakan perkataan itu jika, maka, jika, boleh juga lah. Jika daun bergetah, maka belalang tidak akan memakannya. Boleh juga lah, tapi kurang cantik dia punya ayat lah. Oke, jika daun bergetah maka belalang tidak akan memakannya. Oke, so kesimpulan kita boleh cakap serangga hanya memakan daun tidak bergetah. Oke? Ataupun boleh juga serangga tidak memakan jenis daun bergetah. Oke? Serangga, oke sini sorry, jenis. Oke, serangga hanya memakan jenis daun tidak bergetah. Kemudian di bawah serangga tidak memakan jenis daun bergetah. Oke? Oke. Jadi lebih kurang begitu. Oke? Soalan ini memang Cigu pilih. Soalan ini memang Cigu buat sendiri untuk membolehkan adik-adik meningkatkan kemahiran berpikir. Kena berpikir, sebab menjawab soalan-soalan begini betul-betul kena berpikir, kena pikir betul-betul terperinci. Sebab ada jawaban dia kadang-kadang bukan yang direct, bukan terus boleh dapat. Kena berpikir. Oke? Itulah kelebihan kalau murid-murid bagus dalam KPS. KPS ini kemahiran proses sains. Kalau adik-adik bagus dalam KPS, adik boleh berpikir aras tinggi. Oke? Sebab itu karena selalu menjawab soalan-soalan yang begini. Oke, macam Cigu rasa itu saja. Jadi kalau ada soalan, ada pertanyaan, boleh type di bawah nanti tanya. Cigu dengan segala senang hati boleh menjawab. Oke? Akan jawablah bagi penjelasan. Walaupun jawaban-jawaban di sini mungkin kurang, ayat dia tidak berapa cantik, tapi jawaban-jawaban di sini yang Cigu bagi ini adalah jawaban-jawaban yang logik dan boleh diterima. Oke? So itu saja. Harap-harap adik-adik semua oke-oke saja, menjaga diri. Kalau tidak perlu keluar, jangan keluar. Bagus belajar bagus-bagus dalam rumah semasa PKPB ini. Oke? Belajar bagus-bagus. Oke. So sekian, terima kasih. Jangan lupa kongsi, share, like, subscribe. Oke, terima kasih.